Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman tahu tidak, kalau ternyata tubuh kita punya mekanisme pertahanan diri loh. Mekanisme pertahanan diri ini bertujuan untuk menjaga tubuh dari ancaman-ancaman benda asing yang masuk ke dalam tubuh, yang pada akhirnya dapat menyebabkan penyakit. Teman-teman pasti pernah dong mengalami batuk dan bersin, ya kan? Nah, batuk dan bersin ini merupakan contoh dari bentuk pertahanan tubuh dari benda-benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Gimana sih proses terjadinya batuk dan bersin? Kita bahas satu persatu ya teman-teman. 1. Batuk. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu, misalnya debu di reseptor batuk, meliputi hidung, saluran pernapasan, bahkan telinga. Kemudian, reseptor akan mengalirkan lewat saraf ke pusat batuk yang berada di otak. Pusat batuk kemudian akan memberikan sinyal kepada otot-otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi, sehingga terjadilah batuk. 2. Bersin. Ada banyak penyebab bersin, misalnya zat alergen, yaitu zat yang dapat menimbulkan reaksi alergi yang masuk melalui saluran pernapasan, contohnya debu. Selain itu, bersin juga bisa disebabkan oleh kuman-kuman penyebab infeksi saluran pernapasan dan lain-lain sebagainya. Pertama-tama, penyebab bersin baik yang normal maupun reaksi alergi akan masuk ke saluran pernapasan, kemudian akan menimbulkan rangsangan. Setelah itu, sinyal saraf akan meneruskan rangsangan ini ke otak, tepatnya pada pusat bersin, yaitu di batang otak bagian bawah, memberitahu bahwa ada yang harus dikeluarkan dari saluran pernapasan. Sinyal saraf tersebut kemudian secara terus-menerus dengan sangat cepat akan dikirimkan ke otot-otot tubuh untuk menutup kerongkongan dan mata, melemaskan tenggorokan, dan membuat otot pada dada dan diafragma berkontraksi. Sebagai hasilnya, udara, ludah, dan lendir akan dipaksa keluar dari mulut dan hidung. Terjadilah bersin. Tapi teman-teman, batuk dan bersin yang terjadi terus-menerus bisa menjadi tanda atau gejala dari suatu penyakit pernapasan. Contohnya influenza, tuberkulosis paru, atau bahkan infeksi saluran pernapasan yang sedang mewabah saat ini, COVID-19. Para ilmuwan telah menemukan fakta bahwa ketika seseorang batuk atau bersin, maka dalam sekali batuk atau bersin tersebut akan mengeluarkan banyak sekali droplet ke udara bebas yang mungkin mengandung kuman-kuman infeksius yang berpotensi menularkan penyakit kepada orang lain. Nah teman-teman, untuk mencegah penularan penyakit-penyakit tersebut kepada orang lain, maka kita harus menerapkan etika batuk dan bersin. Lalu, gimana sih etika batuk dan bersin itu? Check it out! 1. Bila merasakan bersin atau batuk, segeralah berpaling atau sedikit menjauh dari orang sekitar. 2. Saat bersin atau batuk, tutuplah hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau dengan baju bagian dalam. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tong sampah. 4. Cuci tangan dengan air mengalir dan sabun atau dengan hand sanitizer sesuai dengan langkah-langkah anjuran WHO. Yang terakhir, gunakan masker bila perlu. Ayo teman-teman, kita terapkan etika batuk dan bersin ini dalam kehidupan kita sehari-hari supaya penyakit tidak menular dan kita hidup sehat. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.